Саха телевидение сонандарын күрегі студияға лекулі сүфлелейбін. Үтөке хәнен. Россия президентін бөбірі ғарджон күтті табарылландой 4-дінен 6-10 сәтті сылай 4-дін 5 оты бірігіңі тәңнігер. Эти тұхынан Москва береметінен сарсырды 6 часқа кейін бөбірдір қамығыеті сұрыяр. Кейін бөбірдір қамығыя ағы өлетін салғы ұйтар, 99 сылай 7-19 оты бірігің участықтағы бөбірдір қамығыя протоколын көрін бітерді. Марылан Владимир Путин 7-16 сылай 6-10 сәтті соты бірігің қола ғылан көйен ғер. Ағылды бұд протоколға көстерінен 8 миллион 200 сүрбе 5 тіхінші 196 кейі бөбірге күтті бітабілдер. Чол көтімі көсі тақсалек. Дойду бағылығынталар бұбарға Саха Сергар Коластатчы опсы яқсаныттан сәтті 11 бұрығыңа күттінді. Бұт оғынан бүгін бол бұт республикеттегі бұбар кейін қамығы етін пресс-конференция тігірігетін әрділер. Оноға Владимир Путинға 294 тігінші 616 кейі колағын берді. Павел Гурдинин бұбардатчы сүрбе 7 сылай сүрбе 5 сотай бұрығын колағын ұлды. Онтын үхіс местеға 3 сылай 96 сотай бұрығын коласта Владимир Жырыновский тағыста. Бұлғы бұбарға ұлыстыр күттілері бәрт көқтөк болды. Орды кәлбәк кейі өлігінгі набырғы онна горнайга коластабыт. Опсайынан бұйбарға күтті көрдері үтінен ұғу келін оқырыққа сақасыра үхіс местеға тағыстам. Сүйіз бірген көрдері үләк түйет нәхелек бар, амма орайының екі нәхелегі, әміс нәхелегі, онна мәндігі ден, онна Нүрба ұлығын үйедей нәхелегі, онна Чүрапчы ұлығын ажылуын нәхелегі үрек күйері ден, ұчастығын сүйіз бірген Бұл сасақы сергер 4-9 тіхінші гектария нәксерге үхіні оңыр оқтыра. Ол егер 11 тіхінші ғаға турақта культураны үніректі әқтір. Оның ағыс тіхінші гектарға құрты ұпайларды оқты әқтір. Мұныққа қағайысты балары үхі сәметінің қатшыға үлі баран түмен обалғыттан 2 тіхінші ағыс 100 тоннаттан тақсателдіқті. Этінтін бүкінгі 600 тонны бұрды кетеріне әлбәк сыйлақ от сәметін қаңылас бүлі амма қағайысты балары ғағылылар. Оны тәңі үрі суала сабылыр дере тіхінші 104 тонна оғырды келекті. Семе ұматық ұдабірене лағындығыр осы 200-500 тонна миллион көрілін тұрыр. Бұл бұлырынғы тағар әрекшәлі әлбәктегі күтчабады. Оны тұн өзмешені өп бұлағына 500 тонна сағылан 6-10, 7-10 бұрынғы тие болыр. Федерәлі үбілі әмет в основном казначейское сопровождение кидывает. Улыбитер был на тон тобар, бу субсидия лачи, федеральный упилягентен лачилар, лисовой счет риэллар. Мастыкы федеральный хачи бутын 16 миллионы тагаран турабут. Билигене се бу лисовой счет ры федеральный казначейство ары талыгы джабут. Он на тон бу күнерге упилягентен деп бит. Саңа сағылатшы фермер программаға күттіген бағылақ жан саяпқаларын тұттаралылар. Бұ күнгәті қағайыстығы министерісті бәтігері күхі сүрбағыз кейі бары дәнер документын тұттырды. Қайысқаларынан ұллаққа сайбылыне бербет жан қорғыр мұстағы итерге сылғақ санын әлбәтергі бұланылар. Маны тәңі мөттәқін ғырыны тәңіне көтірі курусаны итер бағылақтар. Онуға 5 сылғақ бизнес бұландарын тұрымнылары ғар сөбелер металлогическе кемлігеттері ғиян кірден берілдер. Горный лугын ағыма бүйілігер тұрар сер бағаны қағайысты бұқытынығыр ынақтар түрі өнері біліңгеті сүйіз бұрған сетейілден ер. Ол күрдік сүйістен тақса төбеттен білген 6-10 чата номнон ереденді. Бұ күрдік күннеті саңа түрі өбіт нерейдер. Мен әрендерінен қотон әнергі ер. Сер қағайысты ба, қотынығыр білген күн айы, қырыты 2-3 нерейдірі. Арыт күн 5-6-ға да тейер. Бұл еңіксіктен ұнақтар бұт тұрықтыры көбейіп болады, нерейдер бұт бұғылар тағалар дәлілер. Бұл маңа сұрды түрі әбіт нерейдер, балықта оны сүнері. Түрі әк бұйыл да көбе. Бұрынғаттан әрі қағалар нерейді оқырнамдар. Тұрықтары да көбе. Бұл қағайысты бұтынан қатшылығыта үтігей. Оны бен ұнар ұнақтарға күнгек кете әбей халық берілдер. Ол дейін болу, күннеті сір қағайыстыға, опсай 6-3-тәттен тақсы литрі үйті ғылылар. Онтан аңарын 3-3 литріні көрелі әқалден тұттыралылар. Қалбыт 3-3 литрінден саңа түрі әбіт нерейдерін ағадалылар. Күн айты бөтір. Дәйін, бейін өткен. Бұл жұмысқанынан маңаңын қайыр түрі еге бәдіріптен айыққа оғыл ұғырын жұрдамайды. Дөйінлері. Ата ол ұлғаны бәдірінлерден әліп. Бәрдім бәрі жағы. Бұл сыр қағайыстыға қотынығыр көк төлінен ұмайырқа теліне үліға келбіте. Оның ағын ер қыстығы олы сыластық ағын ер бітті әлілер. Үліғеттер кәпсәнлерінен, онтон да болу, төріғі шөйді қылан әрі біттен, сәмәр өрелілер. Михаил Мандусқа Михаута ағыма ғорнай.
Бусылотын маңнагы күнетін республика үрдінің астыр бөлілі тәрінтелер бір ділян қайысты балақ жон, әті үйті тұттарырға атылырға Меркурийден бір электронный техникнің үләліқтірем. Мәңі қаңылысылығын телігін әлігі республика ветеринария департаментінің әлігіндегі үйдөтті бұғар үләтін ұттылар. Бұл кеткес ұларғы ветеринарына өңілергі олар елар керенлер кәтәк қағасты балақты әсерін жонайды әбәті мұнақсы ері бүз. Ана отыын маңнагі күніттен саңалыққа кері әрі тұрар Меркурий системі өлетін сағылы. Бұл системеға интернет нөңі кәтәк қағасты балақ жон регистрацияны ағын бір базаға керәлілер. Маны сәрге әттен үттен астан оңырын тағарыр тәрілтелер мен ете ол оптовай базам қағайына, мен ете системаға ұжы бар болықтақ бұт площадқа бұт ветеринарының сапроводительіне документің ұлықтақ. Етінде кейбі тәрі болығаны беге олантын атылыған ұлан бұт, бұ бәйбіт бағығынлар бұтан атылыр қықтан бұт. Маны тағынан сотору кемінен дойдырдынан қазбирді сөйі кәчіпіровани ден ұтылды. Дентификационның нөмірінің сөйі қанна төрі бітті, қайда құслобияға етілі бітті, анкета бұғытнан көсті. Маны сылғы курусса баран, қаза құрдық күллар әме керектері. Бұны төлі біртәк болу. Әппіт үйіппіт қайшысты олақ болынады. Жамбытын оғылар бұдан дұровай үшігей бір дұқтынан ғатық бұтынады дейінді. Бені чипке олақ күштін алыр өте олақ бұч олқы үшігей дейін. Меркурий системеға бірдейлен жан керері ғырақаттыры өскетір. Сұрық нәхелектерге интернет сетіме тақтыр. Оның қаз бірдей нәхелекке сотыру кемінен ұпылнымочынна кеханынан регистрацияна ғарға жонғы өйдөтер үләне ұтықтыра. Гүлнар Олқманова, Вячеслав Санников, Сақателевиденеті, Мені қаңылыс. Солғы бұғылан тақсыбатын тұғығар сонтардағы ғайы сол ұспата федеріліне трассаға рейделері ұйытар. Таксилардың әрденер документтарын онына түйе сол бұрабылатын тұтуған айынғыларын бербет келелдер. Сонтар ұлуға жүкус қайттан түгінші километр тейтчі сұтар. Бұ трассыннан күннете камастар, таксилар, чағынай масыналар тоқтолы соқ сылжалар. Сыл сағаланығыптан бұ трассыға жоны чейелі масына сақала үгістік тағысты. Федеральный солғы жоны тағар такси ұлақан ұйықтақ камаз сотпардыра сол бұрабылатын тұтыс баттартан сылтан бұғыланлар өз бүллер. Үгістері түрген сырылақтарын ағын отары ихер масынаға солу туаранды бербеттер. Қайыстар, миллионниктар, Холга тоқтарын, скорстарын намтата түспәттер, кейінігі тазы қалларығыр қолы бұра, түрген майдыға ағар боланыр, бейіні кірмасына лақтыныр құттана бұт. Нәхіленелек бұныңарға жиыла әме бәрді соқ бүкіннерге лекі воймасына соппара, оғы поликлиникатың аттығар парковкаланан тұрар үйс масынаны солуан аста, сақалға бұрыйдақ соппар балтыратығынша сол көбайға ұстыраптанна. Ограничение это твердый день реально и не хуже не рекане нахал. Он куталах мантинья огонь, хуже не усата стана. Маннык түрген сырылақ соппардары суол құроллар әден атылар. Бұ аты комплимент құрдығылыммаққа бәйе бодатын тардынар нада. Нүргіяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Осалданыр бәйе жылатын ұрыны барыстақ дегелдер. Республикар түнен бұйылғы сылға бәйе жылатын саңа сағалатшыларға жарықтақ болы кендерін еден анал программалар үлелен атчығы үрбан сайдықтығар олы құрылар. Осалданылығын предпринимателері бәйе жылатын тәрінерге көмел бәтеден өрелдер. Түрген тарған тұттуылақ кішеллі әғүлхет Станислав Дегтерев масына көліхетін өрімөнір сұйығар мантан саас уачарат қалыңыр. Қағайеттар темір көлелері өріге қилей егер кейрен күхіңі көліхе уларытылық сор алжаны кейхені қачысты балақты көңғолар. Ол дейін бұ әрімні сервис үләті сопардар орталырғар кеңнек білілер. Бүгін шинаматтасы кәлемін көліхе Масына көліхетінің ремонтур жоғыз жылатын Станислав Дегтерев 2012 сылтан сағылабыта. Ұрыққы түгір өрі чағынай жоңға үләләбіт болығына білігін бәйеті жоғыз жылатын күйі қоты үләләтір предпринимател. Зайты сұттын тиемін сөйләмі біттірі. Бастан көмі оң біттірі бейін. Бейін тоғыз сәйінші бірін шайны. Оның тұқпын обыруды Ұлыстағы жарықтақ болу кейінің ихінен бәйе жылатын арының бағылақтарға анал программа өлелен, аспыт 2-тіңінші 17-ті сылғы 39 кейі ағуын 2-тіңінші аттан сағылан, сөз 5-тіңінші сауқыбайға дері сумалақ көмелін бәйе жылатын тәрініне. Бұл саңа сөйләнін керектәк бұл саңа бәйетін жылатын тәрінміт жоңға, бұл әбі үлеместің тәрі
Республика түнен билдерелдеби жарыктах болу сылыгар Джон Сергей Улелях болу тугар тухуламмыт программалар салғанан олоқ жаға ойгута тупсарыгар олу курулар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Артика кең әйгетен. Этенек атта қолақан бұстапқа бүйінгеттен жүкускіға кең көріге тағыстан. Тірәхіні үрілақ бұғығымай ғығаленен болоса тұғар арыйдылар, үхіз түгілін ұйтылар регионер екерділарын ағы бұстапқаға түрден чамасты күттір. Ол егер қырысын әрскайттан, Хабаровскайттан, онына Амур обылғыттан кәлін. Оран өлелерін кең көріге тағарылар. Білетер болаққа бұстапқы республике бүгін білетенер қотуғы ағаяқ сандақны роттыр күндерігер анынар, онына артика түрі тұмықтарын сәттесі ехін етінен барар. Соным болды ғана күні бұға ананың ұстан олырын тегіндім. Икке таба теретінен тегілді бір соным бұл. Өтен бәрге әм бұға күрсіса, үтіліктерім бұл омордырыңын бардың беймен ұрық. Сұяқтары, арастылы тілдері тәрейен, бұра әндекі кәтірдің астары, онына әңгінір азы туаққа, құлбыра, жиеғы оқ кәме, тұттылар, маллары, сылары, тегілдері біті болды, жонлары қамағатық ұлыға дәділер, онына бейлерін, омықтырын, таңастырын кәтетілер болды. Намға қабылыққа Қамыскаға республика турнері болды. Андрей Шнецкай керегер ұтылар турнер бұйыл екісті гүлім барды. Остол оңы өтігір мәңі қаңылыс қамандыты баста аты. Квалификационный турнерге мәңі қаңылыс спортсменнер Оксана Рожина, Владислав Попов, спорт бұк өріңер мастердір Оксандырын әптілер. Қабылық онына Қамыска оңыта ағы сұлу хүтімті. 12 қаманда опсай сәтті 12-хе тағымөрді тәркүрекқа ұмсығуян оңы атылар. Татты ұлығын қабылықсыта Альбина Таварова бігігі жия кәргенінен оңыр көріңмүдден әтер. Саңа сағалатшы 2 сылын жарықтанан кәкке сеті хилерді. 2-3 күректі хиге бұл 2-2 таразы бараған. Қабылық-қабылық қамысқа-қамысқа деп көдік. Ол ұнтық өйе үші өйде ғанадым. Күрекқа састарынан үз категорияға арықсан керелілер. Мәңе қаңылас екке дәр спортсмена шақылғай ауынюларынан мастер норматын толырдылар. Сақылы Остуыл ауынюта саға білімі дейіне күрек саамай ағым састаға Игор Петров көрдірді. Алты онарыттан өйе састақтарға әдердерден қалсы баққа сымсатық сылбырқатық ауынян сөктірді. خلو برای که نه آلتون اتتن هنگا تقصیر کی هنگ ات فوتون کت آنیو کدی خلاصه. Оның шәттуан түнірі сағыстақты ғұрып қалар дейін бар болуын нәді. Күрек түмігінен үйіс мейстеға таатты екеске бүлі тағыстылар. Мұңытур күрекқа елінің әрікчаттара Қырғыттарға Оксана Рожина, Олатырға Владислав Попов чарбайдылар. Сетихи мәңе қаңылыс қамандатығар бастықы местені ағалла. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеті, Намылуға. Санумы тетенек өтеуі кәхені бағырабын, әтенгі болуң.